Бон раздӕр та Ӕрыдоны районы кинологтӕ ссардтой, хъӕды цы сывӕллон фесӕфт, уый. Уый тыххӕй хъусын кӕны муниципалон сконды официалон сыф социалон хызӕг Инстаграмы. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй ӕрыгон фӕсивӕды къорд сӕ сывӕллӕттимӕ улӕфынмӕ рацыдысты Красногоры суадӕтты цурмӕ. Хистӕртӕ нӕ бамбӕрстой, сабитӕ иу хъазгӕ-хъазын цыдӕр куыд фӕцис, уый. Фӕлладуадзджытӕ йын сӕхи бон сывӕллоны ссарын нӕ бацис. Фӕдисы сӕ фарсмӕ ӕрбалӕудысты мидхъуыддӕгты министрады Ӕрыдоны районы хайады кусджытӕ. Кинологты ххуысӕй талынгӕй сывӕллоны ссардтой. Ныртӕккӕ йе нӕниздзинадӕн тас ницӕмӕй уал у. Районы администрацийы разамынд бузныджы ныхӕстӕ загъта пъӕлицӕйы кусджытӕн, тагъд ӕмӕ иттӕг хорз сӕ куыст кӕй бакодтой, уый фӕдыл. Арфӕйы ныхасы аккаг фесты бархионтӕ дӕр. Уыдон дӕр сывӕллоны агурынмӕ Сывӕллоны агурынмӕ фӕкастысты. Ӕдӕппӕтӕй сабийы сӕрмӕ февнӕлдтой 200 адӕймаджы Ӕрыдон, Красногор ӕмӕ иннӕ хӕстӕг хъӕутӕй.